مرحبا، عسلامة عاد. مرحبا، شحال لك فريق؟ تمام يا؟ بيان، عسلامة. الناس كل اللي يتبعوا فينا بداو الشباب يلتحقوا ولا لا؟ مرحبا مرحبا. سيد المخرج، وين سيد المخرج؟ فوالا بداو يلتحقوا على عسلامة محمد علي، سي لو بلو كرون فان نتاع اللايف نتاعنا، حتى امين زيدا ديما حاضر معانا. لا، خلينا نحي الصوت هذاك خاطر فما ديكالاج بينت احنا شنو قاعدين نقولوا واللايف اللي قاعد على فيسبوك. كل فوا مرحبا الناس الكل اللي قاعده تسمع فينا، وسيرتو مرحبا الاوفياء اللي قاعدين ديما يحضروا معانا وديما يتبعوا في اللايف نتاعنا. مرحبا سعاد الحديلي، انت توا نخليك الوقت باش تعرف بروحك. ان شاء الله الناس الكل لاباس وعائلتكم لاباس، وان شاء الله البريود هذه تكون صحيح هي بريود صعيبه ونجم نقولوا ستون كريز خاطر حاجات ماهيش مستانسين بيهم، اما ان شاء الله المخ نتاعنا نبدلوه البريود هذه باش نشوفوها اون اوبورتونيتي، معناها تولي الحكايه فرصه، اقل حاجه تكون فرصه نتاع تعلم باش نتعلموا حاجات جدد خاطر توا عندنا وقت اكثر، توا بتدخل مركزين اكثر. عسلامه محي الدين، عسلامه ايوب، جمال، هاي جمال صديقنا ويكودر من ليبيا. دونك مرحبا الناس الكل مرة أخرى. اليوم باش نحكيو على الإي كوميرس، سيرتو مش جوست باش نحكيو عليه حتى كيما عملنا مع عصام السيفي أمني منصوري، أكثر من هكا باش نمشيو نشوفوا شنو هو التكنيك اللي باش نستعملوه ولا نجمو نستعملوه باش نعملوا البوتيك أون ليني نتاعنا. اخترنا بريستا شوب تنحكيو عليه، علاش اخترناه وكيفاش من بعد. اما الحاجه اللي لازم نخرج بها من الورك شوب هذايا اللي هي كل البارتيسيبون حضر معانا ينجم حتى يعاود يشوف الفيديو من بعد باش نهبطوا دو لا دوكيومونطاسيون، يسمع البوتيك نتاعو يختار ان برودوي يحب يبيعو، ينجم حتى يبدا يتستي معناها يشوف الميتيي هذا كيفاش يمشي ويسمع حتى بروميير بوتيك. الحاجة الباهية سمباتيك سيرتو زيدا في اللايف هذا اللي لاتي تونسي انترنت اللي هي الريجولاتور تونسي اللي ولا توا معناها يبيع دي سيرفيس تاع ايبرجمون لي سيرفيس لي نون دو دومين تو سكي كلاود معانا في البارتنير معانا في اللايف هذوما، ولاتي باش تعطي لي نون دو دومين وليبرجمون بور لي ميور بوتيك les boutiques, les participants, les charmes ou les boutiques, l'ATI va se charger de l'hébergement des noms de domaine. Un projet au confinement, ou frustration, le business. Donc, oui, Aïchek Mohidil, donc, Aïchek, comment est-ce que tu as joué une école? دونك فوالا هاي باش نبداو. عسلامة سي عاد. مرحبا، عسلامة ولا عسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكون الناس الكل بخير، إن شاء الله الناس الكل تبدا صحتها بخير، وإن شاء الله الناس الكل شادة الدار، الناس الكل بعدها تكون محترمة الحاجة الصحي، وإن شاء الله ربي يعديها على خير علينا وعلى الإنسانية كلها حتى معناتها هذا هو. كما قلت أنت دونك بيريود سي فري هي بيريود أزمة، لكن سي فري في كل بيريود نتاع كريز فما دي زوبورتينيتي، فما ان كوتي بوزيتيف نجمو نتغلو شويه بوغ امورتيغ لو كو. الحقيقه يعطيكم الصحه ساعه على الانيشيتيف، دونك شفت دونك لي لايف اللي صاروا مع عصام مع اماني، سي سكيل فو جو بونس كو سي لو توم اليوم باش نخدموا اكثر على الموضوع هذايا. سا سو فوا في البيريود هذايا لو ديجيتال ريبريزونت اون سورس دو سوليسيون، نشوفوا الناس الكل تخدم على التيلي ترافاي، على التيلي ايدوكاسيون، اي ليرنينغ، معناتها نجم نقولوا سي اون بيريود باراديزياك للجماعه اللي في الديجيتال، معناتها كي يشوفوا الشيء هذا كله، معناتها نشوفوا معناتها ادمنستراسيون نخدموا تونس الرقميه كبير، معناتها 2018 تونس الرقميه 2020 هاي جيت وحدها في 2020 اعوام صاروا في جماعتين دو فاسون. سي بيان، هذا هو ان شاء الله اون تير دو بروفي من البيريود هذه الكريز هذه على الاقل، معناتها او نيفو ترانسفورماسيون ديجيتال. وترانسفورماسيون ديجيتال معروفه ماهيش لا هي اوتي لا هي تكنولوجي، هي اول شيء سي مايند سيت، معناتها العقليه الثقافه وكولتور. احنا في البيريود هذيا الحقيقه كي نشوفوا معناتها الناس الكل
elle a un seul choix, c'est de passer au digital, fi khidmatha, fi qrayatha, fi l'éducation, fi l'administration, fi kol, hatta fi télémédecine, taw najmou nahkiou chwaya télémédecine, chouf des médecins yatiou des consultations en ligne. C'est quelque chose, c'est pas peut-être nest choufi organisé ou la haja, mais c'est très bien. À la khatr, je pense une grande partie ba'd ma inchallah touf la crise ria, une grande partie ça va être un acquis fi thaqafa nta les utilisateurs, les administrations, les entreprises privées, puis qui ont vraiment un pas important à Mobi pour passer vraiment à une transformation digitale réelle. Ben, de toute façon, ça veut dire que les commerces, ça fait partie des disciplines qui ont été dans la période réelle. On voit les hommes en ligne, ils ont pas mal de choses, pas mal de choses. Mais on voit qu'il y a un engouement, la fait qu'il y a une grande demande des services en ligne. Femme, j'ai vu des bonnes initiatives, beaucoup de e-commerçants, la situation, ils offrent de nouvelles solutions. Et c'est ce qu'il faut, vraiment, en tirer profit de ça. À la transformation digitale qui prend le train en marche, ou comme le bad, Très bien. Donc, اليوم احنا باش نحكيو شويه على السوجي هذا. C'est une suite نتاع لي لايف اللي صاروا الحقيقه باش كمان اون غوف با لا ميم شوز. حسام وامين يحكيو برشا على البيزنس موديل وعلى الانتربرونيا اون اي كوميرس وعلى لي زوبستاكل على لي سوليسيون. المره هذه باش نحكيو اكثر معناتها باش نعملوا ان ورك شوب اون لين باش نحاولوا انه اللي il va encore les choses mais être flou عنده مازال un peu théorique mais être un peu معناتها هكا معناتها des paroles, je vais essayer de sortir avec un exemple concret. L'exemple est donc basé sur une technologie. Je vais parler d'un sujet très important, voilà. Je vais parler des choix technologiques, une étape essentielle pour un projet e-commerce. Donc, le choix technologique. À l'ISS, nous avons la technologie pour notre projet. Je vais parler des différentes solutions qui existent. Les avantages, les inconvénients de chaque solution et qu'est-ce qu'on peut faire concrètement avec chaque solution. Donc, je vais partager quelques slides pour commencer un peu donc, à faire donc, une petite présentation de ce qu'on va faire. Ben, un projet, voilà. احنا باش نحاولوا خاطر عنا برشا شباب يتبعوا فينا من ليبيا زيدا باش نحاولوا نحكوا بالعربي اكثر ما يمكن يتبعونا به برشا به ان بروجي به مشروع تجاره رقميه نحكي بالعربي وكهو نحكي بالعربي به ان بروجي نتاع نعرفش ظاهر ولا سيد المخرج المخرج يا معلم نعرفش كان الاكرون تاعك ظاهر ولا في بالي لا باه مش لا نبدا نحكي لين يتحل الاشكال باه ان بروجي كوميرس مشروع تجاره رقميه انا عندي انا باش نبسط الصوره للناس الكل باش تفهم ديل ديبيو معناتها على اي اساس اون فا معناتها اسيي دو de parler, voilà, voir l'écran. Femme à quatre piliers, indiens à l'aqal, pour parler à un projet ta e-commerce, déjà l'aqmé. Les quatre piliers, donc, qui m'a taula. Je ne passe pas sur l'aqal. Taula qui court en d'arbre à sa pinisme, les quatre piliers, donc, ils courent au fard d'auteur pour que le sujet m'tienne ou le machin m'tienne, ils courent stable, ils courent réussi. Donc, مثلا طاوله مثلا كي تبدا سيق منهم ناقصه 10 سم on va ressentir la différence on va ressentir que c'est pas confortable كي تبدا ناقصه 10 سم لو كان ناقصه 20 سم ممكن تطيح
c'est la même chose. Donc un projet e-commerce a quatre piliers. كل pilier نحاولوا نعطيو حقه, نحاولوا نخدموا عليه بطريقه معناتها efficace pour que on réussisse vraiment à avoir un projet معناتها consistant et qui donne un résultat fructueux. اول شيء business model معناتها المشروع نتاعنا في حد ذاته بعيد على التكنولوجي, بعيد على كل شيء. كيس كون با فوندر, شنو هي الاوفر نتاعنا, شنو هي السيبل نتاعنا, شنو هي النيش اللي باش نخدموا عليها, وشنو هي معناتها لي ديفيرون معناتها détail du projet qui va rendre ce business model gagnant, dans le sens qu'il y aura un revenu consistant où il y aura une scalabilité avec le temps. Il y a déjà une affiche, je pense, dans les autres lives, donc c'est quelque chose d'important. Il faut maîtriser le business model interne, mais nous aurons un business plan, on doit maîtriser le commerce, car le e-commerce c'est d'abord c'est du commerce, il faut maîtriser cette discipline-là. Si on va exporter, il y a quand même un tas de dire, on maîtrise l'export, c'est un sujet actif, la même chose. Donc, on doit maîtriser notre business model. Le deuxième pilier, c'est une communication efficace. Yani, on a un projet interne, il y a nous, on met un business model efficace et bien fait. Je pense, établir une stratégie de communication et marketing essentiellement basée à digital. Je vois mal peut-être un projet e-commerce qui peut être gagnant, il peut être réussi en dehors du digital. Mais le mohom, il y a une communication efficace autour de notre projet. Le projet interne, il fait des ventes, il attire des clients et il continue à survivre. Le composant peut-être, il y a la technologie. Il n'y a pas de machin en tant que un projet e-commerce, c'est un projet technologique. Et maintenant, je trouve le projet interne, il y a un star parfois. www.votreboutique.com.tn. Il y a quand même le site web, quand même, c'est vrai, c'est plus facile qu'avant, mais quand même, si votre site web, il manque quelques critères technologiques importants, un site web, il doit assurer la sécurité, il doit être sécurisé, il doit être optimisé, il doit avoir un temps de réponse optimal. Yani qu'on avait donc la sécurité, salam al-ma'loumati nta'o, la sur'at yani tasafuh nta'o, نحكي بالعربي باش نسهل شويه الامور, donc ولا performance نتاعو, l'ergonomie اللي فيه, انه يكون التصفح نتاعو سهل, user experience والexperience d'achat زي ما تكون سامبليفي, لبرجر اللي باش نخدموا معاه شنو هي لا بيرفورمانس نتاعو. دونك توت لا بارتي تكنولوجيك سي ان بيليي تري امبورطون, مش هو كل شيء ولكن سي ان بيليي تري امبورطون بور فير ريوسير سو بروجي. والكومبوزونت الرابعه هي لو كونتوني. الكونتوني شنو هو؟ في ان سيتي كوميرس اسونسيلمون نوتر كاتالوج برودوي. دونك وهذا هي بارتي سي تري تري امبورطون برشا, معناتها اي نو دون با دامبورطونس ا سا, مي c'est une base très essentielle pour la réussite d'un projet, surtout à long terme. Les fiches produits internes, donc il y a tout un métier qui à propos de ça, comment on rédige des fiches produits efficaces qui s'adressent aux humains, et les humains vendeurs, un texte qui détaille le produit, qui essaie de mettre en valeur les qualités de produits. Les photos, très importantes, les photos des produits, ils sont vendeuses, avec l'équipe. La photo, elle peut vendre le produit. Elle peut donc donner une idée sur les différentes phases du produit ou comment on utilise Kulchai. Donc, il faut bien soigner la photo, le texte. Peut-être que la vidéo, elle peut être intéressante dans ce cas-là. Et kif-kif, ce contenu, c'est très important, il sera aussi destiné aux robots. Je connais les robots de Google, dans le sens où on y a un référencement naturel. C'est très important, Lyon, de comprendre que la génération interne ou la génération G, ce sont des générations digitales natives, où les habitudes d'achat à Ottawa, c'est la recherche sur Google en premier lieu. Et les gens qui ont fait des choses, ils ont produit à Google, ils ont fait des smartphone Samsung, prix, smartphone Samsung bleu, il a déjà le prix, il a déjà des informations, ou généralement, les recherches sur Google sont des recherches qualifiées, ou généralement ce sont des recherches à intention d'achat, dans le sens, elle est vraiment chercher. Donc, c'est très important d'être bien positionné sur les résultats naturels de Google, qui fait
par un contenu bien fait, par une technologie d'abord qui supporte ça, la technologie est très importante, mais le contenu, il est plus important. Le contenu, il fait la description du produit, puis est-ce le produit, puis la photo du produit. Ou là, je me compte hâte un blog autour du métier, il est à Mali, pour supporter ceci au niveau du référencement naturel. Donc, dans mes quatre piliers, اللي يحب ينجح في البروجي نتاعو اي كوميرس ما انا حسب رايي لازم يخدم على كل بيلي وحده بور نو با بيردو دو طون. خاطر هوني علاش انا حبيت نبدا بالبارتي هذيا ولا على خاطر برشا يقولوا لك هذيك اهم من هذه وفما دي تكنولوجي ويب كي رومبلاس سي ولا رومبلاس سولا نو راهو كل شيء يخدم على شيره وحده و سي اون اريف ا فير ليكيليبر اونتر سي كاتر بيلي جينيرالمون اون اريف à faire un projet consistant et qui va réussir avec le temps. Ben, je trouve directement sur le parti, voilà, chouma les critères, chouma les exigences, tu as un site web professionnel Lyon. Je vais essayer de simplifier les choses. Site web Lyon, qu'est-ce qu'on demande, chouma les exigences, et les ahna, tu as un site web professionnel. Tu as trop les valets, avec des réponses. Lili, vas-y, calme. Ben, je les exigences, les habours, on a des. Qu'est-ce qu'on attend d'un site web professionnel? On attend plusieurs exigences. Je la rassemble rapidement, donc, l'adaptabilité, la maintenance, l'UI UX, donc, l'user interface, l'user experience, puis l'exploitation. Donc, un projet donc, web, il doit généralement répondre à ces exigences-là. On s'attend d'un site web d'être donc sécurisé, disponible, un site web disponible 24/7. On s'attend d'un site web adaptable à toutes les plateformes, à tous les systèmes d'exploitation, à tous les navigateurs, mais surtout, on s'attend qu'il soit responsive. On a dit à le responsive design, parce qu'un site web bien exploitable sur tous les appareils possibles. On s'attend à un site web gérable, on peut gérer notre site web, mais qu'on se fige, fixe, il y a un espace d'administration pour le maintenir. Oui, qu'on est flexible dans le sens la technologie utilisée, elle peut évoluer avec le temps, elle peut, chaque fois qu'il y a une innovation technologique, il peut être facilement donc, flexible pour avancer. Oui, bien sûr, lorsqu'on parle de UI UX, donc on parle du design, de l'ergonomie, on parle d'une expérience d'achat réussie qui permet à l'acheteur de réussir ceci. Donc, ce sont presque les exigences technologiques qu'on s'attend d'un site web. Et demain, presque aujourd'hui, ils sont assurés dans la majorité des solutions web innovantes ou JDID. Mais c'est important que chaque fois on fait un check, est-ce que notre site il est bien sécurisé, est-ce qu'il est bien optimisé, est-ce qu'il est disponible à tout le temps, à tout le monde? Est-ce que l'expérience utilisateur elle est correcte? Est-ce qu'on peut le gérer facilement? Est-ce que la technologie utilisée elle nous permet d'évoluer avec le temps? Donc, ce sont les exigences qu'on s'attend pour un site web professionnel. Ben, on va passer, je ne sais pas plus rapidement, mais les solutions technologiques pour créer un site web e-commerce. C'est une question qu'on se pose si on va lancer un projet commerce électronique. Chouma, le tolok, chakeka, nirtmo pour développer un site e-commerce. Femme a trois grandes démarches. Démarche tout là, c'est le développement pur et dur. Développement de zéro, from scratch, qui m'a très bien. Donc, on fait appel à des développeurs, à une agence de développement web, et on commence à développer notre site web. Généralement, il y aura des spécifications, un cahier de charge, on va en discuter, on va faire un premier noyau. On a bien retenu notre donc la démarche de développement site web. محمد امين انيس يا مرحبا يزيد عطف مرحبا بكم الكل اللي قاعدين تتابعوا فينا. دونك انت قلت بوغ ان سيت اي كوميرس لازم اربع حاجات. الحاجه الاولى هي البيزنس موديل واحد. الحاجه الثانيه هي الكوميونيكاسيون
معناها كي باش نخدم الكوميرس راهو لازم كوميونيكاسيون وريفيرونسمون وكل شيء. فما الثالثه اللي هي التكنولوجي، شنو باش نستعملوا باش معناها شنو باش نستعملوا، كيفاش المانتونس، كيفاش السيت لازم يكون سيكوريزي، شنو ما التكنولوجي انقول باش نستعملوهم. والرابعه نسيتها، الرابعه هي كنا زاد على الفيت اللي في سيت اي كوميرس لازم يكون حتى الكاليتي نتاع التصويره باهيه، على خاطر التصويره ديجا تنجم تبيع لك. انا الكونتوني لازم يكون باهي، حكينا زاد على الديزاين لازم يكون مخدوم بالكدا، معناها تو سكي يوزر انترفيس ويوزر اكسبيرينس، معناها الاكسبيريونس يوتيليزاتور في البلاتفورم نتاعنا لازمها تكون، معناها تكون حاجه، معناها سان فولي كيما انت قلت حاجه، معناها شبهتها بالطاوله اللي عندها اربع ساقين، ما فماش طاوله بثلاثه ساقين باش تركح، دونك احنا لازم نخدموا على الاربع حاجات، واحنا ديجا اليوم باش نخدموا على واحده منهم اللي هي التكنولوجي، وفي اللي لايف الجايين باش نخدموا على الحاجات الاخرين. دونك ميرسي مارو. دونك فوالا، دونك نجمو نكملوا توا باش نحكيو على لي شوا تكنولوجي، كيفاش نختاروا بشنو باش نخدموا. فوالا اكزاكتومون. دونك اللي كنت نحكي عليه تنجمو فو لو ترادويزي على اون تشيك ليست، هكاك تبدا اسالكم pour un peu voir les choses plus clairement. Donc vraiment il faut aller pas à pas et comprendre un peu les choses de cette façon-là. Ben choisir les solutions pour créer un site e-commerce. Donc on a la solution, la solution, il y a le développement web sur mesure, c'est la plus classique dans le sens général. On fait appel à un développeur, à une agence et on fait le développement du projet dans les règles de l'art. Ben avec le temps, qu'est-ce qui s'est passé au début des années 2000? On s'est rendu compte qu'il y a un site e-commerce de l'année au Fénix, on n'est plus en train de travailler de zéro. On est en train de réutiliser des modules que nous avions fait. Maintenant, nous avons une chose simple, le module de connexion, le module d'inscription, dans un site e-commerce, le module de catalogue produit, le module de panier, le commande. Donc, pourquoi on refait la même chose? Donc, au début des années 2000, nous avons dit qu'il faut faire quelque chose de nouveau qui peut être un noyau commun, modulable, configurable, personnalisable, qui nous permet d'avancer plus rapidement pour créer un site web spécifique e-commerce. Donc, on appelle Honey, donc plutôt enfin, les solutions au début des années 2000, Honey, les solutions de CMS pour Content Management System. Joomla, mais elle m'a ajouté Tawa, mais il n'a plus le même poids qu'il m'a Tawa. Donc, c'était parmi les premiers Mambo Joomla qui ont un peu forgé cette idée-là de CMS. Par la suite, donc, il y a eu beaucoup de nouveaux CMS. Maintenant, donc, le plus connu au niveau Maata général, WordPress, donc, c'est presque Maata et Colo. Donc, les nouveaux sites web, c'est presque à base de 60% des nouveaux sites web à base de WordPress. Nouveau site web. Donc c'est énorme, c'est un chèque bien. Mais quand même, il y a d'autres solutions, donc les CMS, qui peuvent répondre à des besoins spécifiques, même le besoin de e-commerce. Donc c'est un noyau technique qu'on peut installer. Généralement, il y a une open source, ça m'a des solutions payantes. On peut le télécharger et puis l'installer et puis le personnaliser à les besoins internes. Donc, un espace d'administration fait des paramètres, des centaines de paramètres qui te permettent de personnaliser le maximum votre site web pour avoir un résultat donc quand même assez avancé. Fait le parti EV, donc le parti Lula, on a besoin exclusivement de compétences en développement web. Fait le parti Senia, une grande partie, on peut le faire sans faire appel à des compétences en développement web, mais quand même, c'est important d'avoir un peu les bases. Oui, il y a open source. Nous, on fait appel à des développeurs web, à des compétences dans le web, pour vraiment donner plus de modules intéressants, plus d'avantages qu'on peut tirer des CMS. Les choses, ils ont évolué actuellement. Lyon, on parle de solutions encore plus avancées, les solutions locataires, voilà les solutions Maata Cloud.
دونك اكثر اكزامبل نجمو نحكيو عليه توا هو شوبيفاي. شوبيفاي دونك سي ان سيت بالنسبه للاي كوميرس بيان سور. شوبيفاي دونك سي ان سيت بلوتو سي اون سوليوشن بور كريي دي سيت اي كوميرس اون كلاود. معناتها الفرق بينه وبين لي سي ام اس اللي قبلهم اللي احنا مره هذه اون ميم با اكسي او كود سورس. معناتها مره معناتها في البارتي هذه ايزون سامبليفي لي شوز بور لي pour sans avoir pour créer un site web sans avoir des connaissances techniques. Ils ont même éliminé donc l'apport de la connaissance technique. On peut créer un site e-commerce complet, modulable, personnalisable, avec beaucoup d'options, sans avoir aucune connaissance technique et sans avoir même la possibilité de télécharger, d'héberger. Kulchai hébergé random, c'est payant. C'est payant, il y a 14 jours de décès gratuit. Ou بالنسبه للبيريود ديال كورونا, ils ont fait des packs de plutôt ils ont fait des périodes d'essai de 90 jours, 3 mois. D'ailleurs, Elias Mofina Mabeya après ce workshop, il commence à créer des boutiques à la Shopify pour en profiter pendant 3 mois pour un peu découvrir la solution. Donc Sean les filles intéressant la solution Shopify. Shopify, donc, c'est une solution très avancée pour créer un site web e-commerce assez sophistiqué, personnalisable avec tous les thèmes. Les Ando des add-ons, ce qu'on appelle des add-ons, des plugins. C'est un WordPress, c'est à fois que le plugin fait Shopify pour le add-ons. Et ils peuvent, donc, le moxerum payant. Ils peuvent encore enrichir votre boutique en ligne. Ou tu n'as pas avec un nom de domaine que tu achètes et que tu l'installes avec leur serveur. Shopify, elle a évolué énormément avec Shopify. Il y a le dropshipping. Le dropshipping, c'est un autre modèle économique, un business model de vente en ligne. Il y a une tripartite entre clients, un e-commerçant et un fournisseur, donc B2B, qui se connecte à ta boutique pour te fournir des produits en dropshipping. Mata, c'est une solution qui te permet de gagner au niveau gestion de stock, au niveau gestion de la livraison. Donc c'est une élément à faire. Je j'invite tout le monde, Elias Makel Majdid, il prend note et il fait la recherche. Il y a ce qu'on appelle donc le dropshipping, où il essaie de découvrir les solutions. Donc, on a essayé de simplifier les choses. Donc, sur quelle base? Donc, quels sont les trois choix généraux qu'on fait pour développer un site e-commerce? Donc, c'est quoi la différence? Comment on va choisir finalement? Au niveau coût, au niveau temps et au niveau coût. Bien sûr, lorsqu'on va faire un développement web sur mesure, ça peut, si on va faire un projet de zéro, à partir des spécifications qu'elle charge, ça peut aller jusqu'à 3-4 mois de développement. C'est normal. Dès qu'on va faire quelque chose de poussé, développé, qui respecte les exigences, les contenus eux-mêmes. Au niveau coût, certainement, ça va engendrer du coût. Certainement. Tu vas faire appel à une équipe. Il y a un développeur, une équipe, donc qui va avoir des honoraires importants. Et ceci, ça va engendrer des coûts, ça va engendrer du temps. Mais qu'est-ce qu'on va gagner? On va gagner peut-être une solution sur mesure qui répond à notre besoin spécifique et qui peut être très, très intéressante si on a un business model spécifique qui peut donc donner des avantages spécifiques pour ton projet. À titre d'exemple, les grands sites, peut-être les tarifs en commerce électronique, surtout les places de marché. Abdamen Amazon ou Abdamen Fitons Jumia, je pense, Kif Big Deal, Cool, ce sont des développements web sur mesure parce que chacun il a son propre modèle d'affaires, son propre vision des choses, sa propre vision des choses. Donc, un CMS, peut-être il peut répondre, peut-être non, à ce besoin-là. Mais un développement web sur mesure, ça te permet vraiment de contrôler ton projet et de donner des ailes pour la flexibilité, pour extension possible du nouveau service. Donc, c'est très important à comprendre. Maintenant, la solution CMS, généralement, il y a un business model plus ou moins standard. Je me compte spécifique, mais
plus ou moins standard. Et c'est une question qu'on se pose. Pourquoi on va réinventer la roue si on va faire le développement web sur mesure d'une solution qui ressemble beaucoup à PrestaShop ou à la Magento ou à la Riel. Si on va avoir le même résultat, le consommateur final, l'acheteur, bon, il n'a aucune idée. Il n'a aucune idée. Il ne s'intéresse même pas de quoi, comment il est développé, avec quelle solution. Le Mouham a donc un site web efficace, sécurisé, optimisé, temps de réponse rapide, user experience bay, ou les éléments de confiance. Donc, il peut être assuré par un CMS, surtout gratuit. Pourquoi réinventer la roue? C'est ça. Donc, il y a un modèle d'affaires d'un site e-commerce, votre boutique en ligne qui soit donc un peu standard, qui n'a pas de spécificité kbar, qui n'est pas très. Donc, la solution CMS semble la plus efficace, la plus adaptée à ce besoin-là. Sachant que on peut prendre, si on fait site avec CMS, on peut créer un site CMS avec PrestaShop peut-être en 10-15 minutes max. Donc un site de vente en ligne, basique, mais ça peut être développé avec le temps, qui satisfait le besoin essentiel, le catalogue produit, panier, inscription, connexion, donc gestion des commandes, gestion des produits, back-office évolué. Et c'est ce qu'on va voir tout de suite maintenant. Donc, il y a des CMS. Donc, c'est un choix qu'on peut le faire. Je vous parle des solutions possibles. Maintenant, Shopify. On va chercher le Shopify par rapport au CMS. Shopify, c'est très utilisé surtout en Amérique du Nord parce que c'est quelque chose de très, très rapide, très, très facile. Les gens, ils n'ont même pas la volonté de gérer un site techniquement. Parce que quand ils installent un CMS, généralement, tu vas gérer techniquement ce noyau-là, tu vas l'héberger, tu vas assurer sa sécurité, sa disponibilité à l'hébergeur optique à Kulchai. Non, avec Shopify, même pas. Donc, Kulchai est hébergé en cloud à la plateforme. Tu n'as aucun souci à propos de la disponibilité, sécurité, performance, la Hatchai. Donc, ce que tu vas faire, c'est uniquement gérer, se concentrer sur ton travail en tant que e-commerçant. Shopify qui m'apporte, donc il donne beaucoup, donc dropshipping, c'est possible d'aider avec les CMS, mais il est beaucoup plus facile, beaucoup plus rapide avec Shopify. C'est énorme ce qu'on peut faire avec Shopify. Maintenant, tu fais que tu peux tu veux créer un site de vente de, je ne sais pas. Il est déjà. Il est déjà. Il est déjà. Il est déjà. Tu veux créer un site de vente de jouets pour enfants aux États-Unis. Tu crées un compte sur Shopify, tu payes en ligne. Dans 15 minutes, mon connu courant avec un site produit. Tu peux créer un logo rapidement avec un site gratuit ou à la payant. Et puis, tu peux acheter un add-ons qui te connecte de ta boutique à un fournisseur B2B. Tu as des produits chinois, qui m'a Oberlo, qui m'a Best Buy, qui m'a Barcha, donc cité qui offre ce genre de service. Et ce service-là, il est payant, mais il te permet d'alimenter automatiquement ta boutique, l'IFR, avec des centaines de produits. Et les titres on va dire le prix proposé à la vente, le marge, et voilà. Donc, presque dans une heure, tu peux passer de zéro idée à un site complet avec rempli de produits réels. Il y a un compte PayPal, tu le configures, et voilà, ça commence la vente dès que possible. C'est énorme ce qu'on peut faire avec Shopify. ما احنا ديما عندنا مشكله نتاع ديفيز وشنو الكونت وكيفاش هذيا تو باش نسالك فيها دونك باش نلخصوا كالعاده دونك احنا قلنا يا تصنع السيت وحدك نتاعك دونك تمشي لاجونس ويكيب وحتى بون جو اون كونساي با لي فريلانسر اما تمشي لازمك ايكيب وعباد تخدم وعلى باش يخدموا لك السيت فروم سكراتش من الاول بالكل يسكت شيخ في الوقت وفي برشا فلوس برشا تعب وبرشا وقت وإلا نستعملوا CMS اللي هما الحاجات اللي حاضرين ما احنا نعملوا ليبرجمون تاعهم ونعملوا معناها نعملوا لي نود واللي نحبوا عليه الكل هذاك شنو باش نعملوا احنا في الكونتينر مع لاتي
والا التوازيم شو اللي هما كيما شوبيفاي نجموا اللي برجموا عليهم الكلاود الدنيا الكل كل شيء عليهم هما احنا جست نعمل كونفيغوراسيون نشريو لي ادونز معناها نشريو لي موديول اللي نستحقوهم في البوتيك نتاعنا هكا اكزاكتومون ونخدموا على روحنا مش لازم حتى نملكوا لا دي برودوي لا حتى شيء معناها هذا الحكي اللي قلت انت تربط روحك مع بي تو بي في الشين معناها انت بنت في الاخر ما تعمل شيء جست تخلص شوبيفاي ولا اكزاكتومون نوعا ما معناتها تو بي لي سيرفيس تاع شوبيفاي تو بي لي ادونز فوالا معناتها سي معناتها او نيفو معناتها كي نشوفوا احنا لا رابيديتي دامبليمونتاسيون دي بوتيك اون ليني كومبليت سي انورم اليوم في فرنسا بون انا نحكي راه او نيفو انترناسيونال نحكي على تونس مي اليوم في فرنسا فما لو ستاتيو اوتو انتربرونور ديجا ما نعرفش فما شكون من وزاره التشغيل موجود في اللايف اما احنا معناها تونس خدمه عليه وزاره التشغيل خدمه عليه مازال جوست ما تعديش على البرلمان لوتو انتربرونور في فرنسا سي ترو معناتها كونفواتي بور سو جور دو كوميرس دونك كوميرس معناتها بازي سور لو دروب شيبينغ دو توت فاسون سي تان موديل ا ايتيدي ا سانفورمي عليه الياس ما فينا بالحق جو بوس تو لو موند ا ميو سو كولتيفي سو كو سوجي لا باش يعرف راه خاطر سي نورمال اذا كان انت برودكتور سا تانتيريس با سو موديل لا اذا كان انت معناتها بون بالنسبه للتوانسه لي زوبستاكل اللي حكينا عليهم تعرفوهم ديجا تاع مي فينالمون فما توانسه يخدموا على دروب شيبينغ افيك بطرق ملتوية نقولوا واحنا معناتها افيك ان كوزان ان امي في الاوروب في كندا معناتها اي لسي دو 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 باسي با اوترومون بور فير كيلكو شوز كوم سا وان شاء الله مره اخرى نقول ان شاء الله ابخي سيت فاز لا دو نتاع الازمه هذيا اون كومونس وانا جو سوي سيغ كو اسمعني يا عادل غادويلمون دونك يل فو سو بريباري سي تو هي ماهيش طرق ملتوية هي هذيك الناس كيفاش نجمو تعمل كيفاش هذاك شنو المتوفر بليتو دولة هي اللي لازمها تتبع معناها لازم القوانين اللي قدم نبدلوه لازم نحطوا حاجات دي كادر جدد ولازم تكون الحريه هي اللباس معناها مش تقول ما نعمل هذه الا ما نعمل لها كادر ليغال لي انت العبيد تعمل معناها احنا سورتو عندنا مشاكل نتاع الطاله وعندنا مشاكل تاع غولونس ايكونوميك لازم نعاودوا لانسيو بلادنا ايكونوميكمون معناها الليبرتي لازم هي تكون هي لاباس الحريه واذا كان فما حاجات يدخل وقتها الريغولاتور ولا معناها تدخل الدوله تدخل ليزانستيتيسيون باش تنظم حاجات باش حد ما يضرب حد معناها نعملوا حاجات نبنيو عليهم فما برشا اسئله قاعدين يجيونا مع عند الجمهور تحب ان ناخذ اون بوانيه دو كيستيون جاوب عليهم اذا كان قبل ما نقدموا شوفوهم في صفيصة ونقدموا باهي قال لك شوبيفاي اسكو شوبيفاي سبورت لي مود دو بايمون تونيزيان شوف شوبيفاي انا نعطيك شوبيفاي راهو الي بلوس ديستيني او مارشي اترونجي راه باش تحل بوتيك شوبيفاي تبيع فيها في تونس c'est pas ça معناتها c'est pas ça l'idée بالعكس Shopify il va te donner plus d'opportunités pour exporter ou pour travailler à l'international كل شيء possible بيان سور مي ها كيفاش باش تدخل فلوس كيفاش باش تدخل الطرق الطرق اللي ممكن مش ملتويه اما الطرق معناتها ان كونت اون ديفيز اكزاكتومون اكزاكتومون اي معناها هذه ناسيونال معناتها نحكي نتاع ان اوروبيان كي نا با سو بروبليم لا Il travaille normalement, donc t'as le produit j'ai mis en Chine, fi Paris ou le client fi Canada. Donc il n'y a pas aucun problème, donc déjà sur ces, par exemple cette relation tertiaire et ça passe. Maintenant, fi ton snap, faut faire les complications. Donc comme qui m'a dit matin, plusieurs Tunisiens qui essayent de faire un quatrième, donc intervenant, il y a un ami, un cousin, aïch fi l'Union européenne ou bien fi l'Amérique du Nord. Qui peut faire cette affaire-là. Donc, mais ça reste quelque chose que on s'attend que ça va évoluer. C'est possible. Il faut voir l'hkaya nta khatrin ti ki bach tkhalas les fournisseurs le montant sera important peut-être il y a un business tech il va évoluer il faut voir khatrin hatta li nta startup act ni tahki alayha nta 100000
100 000 دينار جو بونس الحل. لا هذيك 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 عندك كارت تكنولوجي 100 000 دولار دينار هذيك حاجه. اما الكونت سبيسيال سي ان كونت تدخل وتخرج منه كيما تحب مش كيما لونتربريز العاديه. Il faut que tu aies des complications. C'est avec le régulateur tunisien, le système bancaire, les lois qui gèrent le système bancaire tunisien, et Mahouch conforme avec les exigences de PayPal ou Amazon. C'est une seule famille, Shopify, Amazon, PayPal. Ils se suivent tous. Cette convention invisible, il y a des problèmes, surtout là, le problème de gestion des retours, avec la gestion des retours, le remboursement. C'est leur problème. Il y a des tartilettes au niveau sortie de la devise. Il faut la justifier, il faut des factures, il faut montrer que c'est la nature de cette sortie de devise. On a ce chat, au niveau douane, ça peut être quelque chose de complexe. Donc c'est quelque chose qui fait tout un c'est un موضوع كبير هذا يلزمك تخصص له لايف وحده les obstacles là-dedans inchallah معناتها بشويه بشويه يتحلوا avec l'effort des technologiques ou avec l'effort نتاع nos jeunes dans les lois ou dans les lois juridiques اللي هما يعاونوا vraiment pour trouver des solutions sur ce sens-là. انا نقول juste خاطر هذا c'est une parenthèse مهمه يعطيهم صحه نجبدوا الموضوع. Informez-vous le maximum sur le modèle au niveau international, le modèle idéal pour l'instant pour comprendre comment ça se passe. Bechoy, vous allez trouver des solutions, peut-être Mentoun, soit elle avec des contacts barra, en attendant que ça s'ouvre sur le tout le monde. J'ai une question alors. Bon, pas ma résumé, Mohamed Amin Darbi parle du coup la meilleure solution, il y a CMS, WordPress. Bon, on a vu sur PlayStation, on a des add-ons de paiement tunisien, des cas d'achat en Chine, le module GPG Checkout. Voilà, il coule pas habile, un des contributeurs nous bloque. Tu peux donner les flous, allez. Ah, allez. هاكا بليل اللي يحب يعمل كونت باي بال يمشي يحكي مع بليل دونك او كاو لو برودوي تونيزي دونك راشد يقول شوبيفاي اكسبت لي مودول دو بايمون تونيزيان كوم كليك تو باي جو بونس با نو بون كيما قلت راه شوبيفاي سي ديستيني بور فريمون مارشي انترناسيونال. C'est pas intéressant, je trouve à la tour en ce moment je suis dit que donc c'est une solution qui plutôt mata je vois mata le technique à l'international, c'est beaucoup plus intéressant. Ben Kamlo, je reprends. Technique, mais la question là c'est une autre Kamlo juste pour voilà que... donc comme sur Elix à la Wix les قالك Wix مروي اش تحكي عليه اكزاكتومون دونك فوالا ليكرون فوالا نرجع دونك نحط دونك هذا هو دونك هوني صرا ما فهمش باش نجاوب على كلمه سمعتها توا ما فهمش اون ميور سوليسيون كل سوليسيون الي ادابتي ا ان بيزنس موديل معين مش معناتها اون في بلو دو ديفلوبمون ويب سور ميزور بالعكس سي انكور داكتواليتي و سي تري امبورطون خاطر باش نخرجوا منه بريزولتا تري معناتها انتيريسون بروبريتير ا نو كون بو le modulé qui m'a l'habou, mais on choisit la solution de technologique selon notre besoin, selon notre modèle d'affaires, notre boutique en ligne. Et quand c'est une boutique en ligne, vous n'avez rien réinventé, le business model, l'expérience d'achat classique, catalogue produit, ajouté au panier, quantité, voilà, déclinaison de produits, voilà, donc choisir le mode de paiement, choisir le mode de livraison, passer la commande. Pourquoi tu réinventer la roue? Et dès qu'elle a quelque chose de spécial, tu peux innover. Enfin, elle peut innover l'expérience d'achat.
peut-être tu vois que c'est intéressant, qu'il y aura beaucoup d'intérêt. Voilà, tu peux faire un développement web sur mesure pour vraiment contrôler à 100% ce que tu fais que tu donc les trois grandes catégories, j'essaie voilà, j'essaie de résumer un peu. Déjà, donc les avantages et inconvénients, donc voilà, compétences nécessitent une compétence technique qualifiée pour le développement web sur mesure. Les charges de développement sont coûteuses, le temps de développement sera lent, nécessite une maintenance et une évolution à contenu. Mais le résultat sera intéressant, il est quel institut sait comment l'exploiter. Pour les CMS donc destinés au site web standard, idéal peut-être pour ceux qui n'ont pas un grand budget, voilà, pour ceux qui veulent avancer un peu. Un petit exemple, juste cher pour choisir, les sites, ولا شكون اكثر واحد يبيع اون ليني دي ماتيريال انفورماتيك وهاي تك سيت دو فونت اون ليني تاع ماتيريال انفورماتيك وهاي تك ماي تك او تونيزيا نت زوز مخدومين بريستا شوب باغ اكزومبل زوز مخدومين بريستا شوب داكور سي بار ا تيتر ديكزومبل معناتها زوز مخدومين ا باز دان سي ام اس دونك سي با فريمون لو سي ام اس ديستيني بور لي بيتي كوميرس كهاو سا بو اتر ايفولوي معناتها بور des sites de large distribution, on a beaucoup de gammes de produits, on a donc activité que bien. Ben, n'importe quoi, donc la limite fait Shopify, la chose grave fait Shopify, c'est que tu ne possèdes rien au niveau technologie ou elle donc code source, tu es toujours un locataire. Enfin, moi je connais quoi l'équipe Sokay, mais pas la cliché, surtout les Américains, quoi lesquels je veux juste vendre au cas où. Enfin, ce qui le gêne un peu parce qu'il n'a pas propriété de ses contacts. Il est partagé, le contacté à Mario, même si les politiques de confidentialité ou quoi. Mais quand même, il y a quelques inconvénients. Enfin, je connais pas. On va avancer un peu plus vite. On y a comme un petit aperçu les solutions donc e-commerce ou solutions locataires les plus utilisés dans le monde. La kikral, j'ai pu mettre comme un graphique les parts de marché, mais ils sont pas très corrects, ils sont pas très crédibles, je pense. Mais en général, les solutions les plus utilisées, comme Magento, PrestaShop, WooCommerce, qui est donc l'extension de WordPress, ou Shopify. C'est presque comme l'arbre qui sont au niveau e-commerce, bien sûr. Et les ils ont avancé, ils ont assez donc convoité par les e-commerçants. Nakalium rapidement donc Drupal Commerce et Drupal c'est un CMS qdim zadehoa. Il a fait sa version e-commerce. Magento donc Magento donc c'est un CMS open source. En e-commerce, l'Arkika Magento il est très développé, il est très pointu, il est très structuré, mais certains, je pense qu'il est un peu complexe pour certains, c'est un point de vue bien sûr. Magento, donc dernièrement, l'IARF, donc il a évolué vers Magento 2. Depuis une année, Magento a été racheté par Adobe. Il a fait une solution open source. Il a gardé la solution open source. Il a une solution donc Magento Commerce pour un peu donc cloud derrière pour un peu donc rivaliser Shopify. PrestaShop. Je pense qu'il a commencé en 2005. Donc c'est une solution française. Dima elle est convoitée par les francophones Barça. Fait l'alarme quand même. Elle a une part de marché intéressante. WooCommerce, c'est l'extension commerce électronique qui était à WordPress qui plus ou moins domine le marché des sites web, on va dire standard, normalement. Elle donne donc la dimension commerce électronique d'un site web WordPress. Donc, où est-ce qu'il y a le modo? Le modo WooCommerce au début n'était pas aussi performant, mais il est en train d'évoluer. Avec la communauté énorme de WordPress, avec les développeurs, les utilisateurs, il a vraiment évolué les dernières années. Il commence à être une solution assez pertinente, professionnelle.
qui nous aide à créer une solution assez développée. Mais par la suite, je vais juste revenir rapidement à la Salesforce Commerce Cloud ou d'où. C'est une solution payante. Salesforce Marouf, donc c'est une solution donc commerce électronique, plutôt CRM et ERP, qui a essayé donc de créer une variante commerce électronique. Mais c'est quelque chose qui est en train d'avancer. Shopify, Wizy Shop, BigCommerce, c'est comme Shopify, le même modèle. Wix Store, donc Wix a découvert les dernières années rapidement. Wix en tant que solution locataire pour créer des sites web standards. Il a évolué énormément. Il a fait une campagne de communication kbira aux États-Unis auprès des artistes, des commerçants, des sportifs. Au col, il a fait une grande communauté intéressante. Et puis il a lancé donc la variante commerce électronique avec Wix Store. Rienerse presque, elle rivalise Shopify. Où c'est très intéressant de travailler dessus si on va cibler vraiment le marché, donc surtout nord-américain, parce que il est très adapté à ça. Odoo, c'est une solution belge. CRM, ERP, donc Barsha RH, Kulchai, donc fait à toutes les composantes de gestion interne d'entreprise, y compris Amla, donc une composante commerce électronique. C'est une solution belge. Ils sont en train d'avancer. On a fait un événement, donc ça fait une année en Tunis. Le nombre de communautés les random fitons qui sont des développeurs bien sûr qui la suivent de près et qui travaillent dessus. Donc presque les solutions les plus pertinentes. Là je m'excuse de choisir la type 3, bon j'ai pas mentionné, mais je pense qu'il est un peu en déclin. شو الفرق بينهم كل الفرق كما كنت نحكي دونك واحدة open source واحدة payante واحدة téléchargeable واحدة propriétaire uniquement cloud en ligne. Les trois solutions manquent les liens. Je vous invite à découvrir au moins de donc Magento, PrestaShop, WooCommerce. Ils sont proches l'un de l'autre. Tlefa sont plus ou moins open source. Tlefa a le modèle les thèmes payants ou les plugins payants pour un peu donc enrichir le noyau de base. Ou Tlefa, ils peuvent donner un résultat très intéressant qu'on peut travailler dessus. Quelles sont des questions? Bien sûr, vous pouvez poser, je vais essayer de répondre. Sans plus tarder, on va essayer de voir un modèle rapidement, implémentation, un site e-commerce simple avec PrestaShop. Juste Tony Kbal Bishnaki Shoya, donc comment on va installer PrestaShop. PrestaShop, c'est téléchargeable sur son site officiel. D'autres, donc, déjà, tu en as trouvé comme lien de téléchargement, mais c'est simple, tu as le PrestaShop pour t'avoir un lien, en principe, puis dans l'autre. Ce que vous allez télécharger, c'est vraiment le noyau de base de la solution e-commerce. Vous avez comme deux possibilités par la suite. Il y a un, vous l'installez sur ceux qui veulent tester, mais bien sûr, c'est un Wajafi, les Jmea, les Hebbo, à partir de demain, essayer directement PrestaShop, surtout ceux qui ne sont pas donc mandants des connaissances techniques. On le télécharge et enfin, deux solutions pour le mettre en place, soit à le PCMTR comme donc solution locale, soit si vous avez un hébergement web, vous pouvez directement donc l'héberger sur le web et travailler directement sur le web. Sur le local, enfin, ce qu'on appelle donc les serveurs locaux. Les serveurs généralement sont basés sur une architecture là, Linux, Apache, MySQL, PHP. Mais rien malheureusement barche pas facile, n'arrive barche je connais mon barche donc techno donc mon que mes affouches dans mon col. Mais c'est une solution, enfin ma dissolution Serline, maintenant pour rapidement donc faire un petit serveur local, WAMP server exemple, Easy PHP, téléchargeable col comme sur le web, qui vous permettent de créer un mini donc serveur web à le PC MTA comme qui permet donc d'exécuter le code PHP par la solution PrestaShop et de créer la base de données, donc la SGBD sur MySQL, et de faire l'interconnexion. Tu as donc une adresse locale, localhost, ou bien 127.0.0.1. Tu as un navigateur, un site web, donc PrestaShop a évolué. Sinon, il y a une deuxième option pour l'hébergement web. Les hébergeurs web Moxorum, à la Calfitouan, les hébergeurs tunisiens que j'encourage à mieux se développer,
Ils vous permettent d'installer en un clic donc les modules CMS pré utilisés. Qui m'a WordPress, qui m'a PrestaShop, qui m'a Drupal, juste en quelques clics, vous pouvez les déployer ou y a-t-il comme directement un résultat. Le résultat, il va ressembler à ça.